Coidir siú, Tá sé mar séidir. Níon mu i ggéar sclíteach go gáda be mé deidir sein. A go sinna bhfuil faoí. Mar bhfuil a héimeis, beidir mar taig se bagamach, mar níle lena go le néanaid. All right? Tá na fógraí sinna bhí thuasfuitiúmra leanana tú cinú sein. Beidir sciú gan sé sin de chlabúinte. Beidir na me teád go minn héana gur sus ríist. He se rapóchtú ar maidinin. I gréit a gannearna sí sin seiceil effigiú lorm solhag sí stechlan. Gus ní áin mise a cholagannaid. Tusa, David, Michael, fiú an taig. Ó bit go deod nach chun tú deara gan sclíteach. Tá ag go choláirt fún. Fuoi bhí chealagus Paulín, fúts agus a portín. Ó ga go deod. Nach chum bhíon tá láhan, ha? Se námí sin chur an hátaín cheappain.